Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulul amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Yang sama-sama kita muliakan pembina Majlis Maulid Ashrin, guru kita bersama Al-Ustaz Al-Habib Umar bin Muhammad Al-Munawwar, para habaib yang hadir di majlis ini, para orang tua kita, para guru-guru kita. Allah Subhanahu wa ta'ala panjangkan umur mereka. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mudahkan segala urusan mereka, diberikan sehat afiat, dipanjangkan umur mereka dalam taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, serta pembina daripada Majlis Khairul Bariyah, guru kita semua, Ustaz Al-Habib Hamid bin Hasan Al-Segar. Semoga Allah Ta'ala jaga beliau dan panjangkan umur beliau sehingga beliau terus bisa berkontribusi memberikan manfaat kepada antum sekalian di daerah sini, serta antum semua para tamu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ma'asyar hadirin rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kembali Allah Ta'ala kumpulkan Allah Subhanahu wa ta'ala kumpulkan kita bersama, duduk menyambung tali silaturahmi, berkumpul bersama, memuji, menyanjung, mengagungkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yang mana perkumpulan seperti inilah yang telah insyaallah akan memberikan pertolongan bagi kita di yaumil mahsyar. Perkumpulan seperti inilah yang insyaallah menjadi sinyal pengenal kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rasakan ma'asyarul ikhwan, ma'asyarul hadirin rahimani wa rahimakumullah, keindahan yang ada di dalam diri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, yang mana telah dibahas oleh para ulama, yang mana telah dibahas oleh para penyair. Berbagai macam keindahan yang ada di dalam diri baginda Nabi Muhammad SAW. Sosok termulia, sosok yang penuh dengan keindahan, sosok yang penuh dengan kesempurnaan. Diriwayatkan di dalam Sahih Muslim bahwasanya Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha pernah suatu kali memasuki daripada salah satu ruangan di rumahnya, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang duduk di pojokan rumah, sedang menjahit sendal beliau yang rusak. Rasulullah, makhluk termulia, Rasulullah, kalau disebut nama Rasulullah jangan pelit untuk salawat. Takutnya mulut-mulut yang pelit untuk salawat sama Nabi tidak dikenal sama Nabi di yaumil qiyamah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi duduk di pojokan rumahnya, lagi ngejahit sendal beliau, dan pada saat tersebut cuaca lagi panas-panasnya. Lalu Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha memasuki ruangan tersebut dan melihat cucuran keringat yang mencucur daripada dahi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cucuran yang begitu indah laksana mutiara yang mengeluarkan harum semerbak di ruangan tersebut. Itulah keringat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana diriwayatkan pula juga di dalam Sahih Muslim, Ummu Sulaim, ibu daripada Sayyiduna Anas bin Malik. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sering istirahat di rumah Sayyidina Anas bin Malik. Pernah suatu waktu ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang merasakan keletihan, secara tidak sengaja beliau sallallahu alaihi wasallam tertidur di rumah Sayyidina Anas bin Malik. Pula di waktu tersebut cuaca sedang panas-panasnya, sehingga bercucuran keringat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim, ibu daripada Sayyidina Anas bin Malik, tidak menyia-nyiakan kesempatan tersebut. Maka Ummu Sulaim kumpulkan beberapa botol-botol kecil,
ditadahi itu keringat-keringat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersadarkan. Lalu beliau sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Apa yang kau lakukan wahai Ummu Sulaim? Apa yang kau lakukan wahai Ummu Sulaim?" Dijawab oleh Ummu Sulaim, "Kami hanya menginginkan keberkahan untuk anak-anak kami." Di dalam riwayat yang lain disebutkan bahwasanya Ummu Sulaim menjawab pertanyaan Nabi tersebut bahwasanya kami menyampurkan keringatmu yang mulia ini dengan parfum-parfum kami yang ada di rumah, sehingga parfum-parfum kami menjadi sebaik-baiknya parfum, menjadi senikmat-nikmatnya parfum, menjadi seharum-harumnya parfum. Itu keringat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda dengan kita berkeringat, kita pakai parfum biar menutupi daripada bau keringat tersebut. Akan tetapi berbeda dengan keringat baginda Nabi Muhammad. Parfum yang sudah wangi ditambah keringat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi jauh lebih wangi lagi, menjadi sebaik-baiknya parfum sallallahu alaihi wasallam. Dan juga disebutkan oleh Imam Ahmad fi Musnadihi bahwasanya ada seseorang sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepingin nikah, kepengen zuhad. Lalu sahabat tersebut mendatangi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, dalam waktu dekat saya akan menikah. Saya menginginkan sedikit hadiah darimu." Minta hadiah dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad karena ajwadun nas. Nabi Muhammad adalah makhluk paling dermawan dan pernah menolak sedikit pun daripada permintaan yang diminta oleh sahabat. Bahkan beberapa sahabat yang berhajat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kebutuhan rumah mereka, dijawab oleh Nabi Muhammad, "Kalau Nabi lagi tidak punya apa-apa, ente pergi ke pasar, ambil hajat-hajat ente, catat utang atas nama sallallahu alaihi wasallam." Lalu datanglah sahabat tersebut ke rumah Nabi Muhammad meminta sesuatu untuk hadiah dia zuhad, untuk hadiah dia menikah. Dikatakan Nabi Muhammad, dikatakan oleh Rasulullah, "Kapan kau menikah?" "Insya Allah minggu depan." Lalu kata baginda Nabi Muhammad SAW, "Besok kau datang lagi ke sini bawa satu botol kecil." Keesokan harinya datang lagi sahabat tersebut membawa satu botol kecil tadi. Lalu disuruh tunggu oleh baginda Nabi Muhammad, "Ente tunggu di sini sebentar, anak mau masuk ke dalam." Rasulullah SAW masuk ke dalam rumahnya. Lumayan lama Nabi Muhammad SAW berada di dalam rumahnya. Kemudian beliau SAW keluar membawa parfum, jumlahnya tidak banyak, sedikit. Dari botol kecil tersebut mungkin seperempat atau setengah daripada botol tersebut dikasih kepada sahabat yang ingin menikah. Lalu dikatakan oleh baginda Nabi Muhammad, "Nanti ketika hari waktu engkau akan melaksanakan akad nikah, bersihkan dirimu, lalu pakai parfum ini." Pada hari waktu sahabat tersebut ingin menikah, dia bersih dan dia pakai itu parfum di seluruh badannya. Dan luar biasanya satu Madinah tercium akan parfum tersebut sallallahu alaihi wasallam, sehingga para sahabat tercengang, bertanya-tanya, dari mana nih orang dapat parfum? Merek apa dia pakai parfum ini? Sampai satu Madinah tercium akan keharuman parfum yang dia pakai. Dan rumah orang tersebut menjadi rumah yang tidak pernah hilang akan harum parfum yang dia pakai pada hari dia zuhad tersebut. Dan orang tersebut sampai akhir hayatnya menjadi orang yang paling wangi di kalangan sahabat berkat harum daripada keringat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana ini disebutkan di dalam maulid yang dikarang oleh Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, "Wa min nashri tayyibihi a'taratit turuqu wal manazil wa min 'arfi dhikrihi tatayyabatil majalis wal mahafil wa min nashri tayyibihi." Dan semerbak harum daripada harum baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu meninggalkan jejak di jalan-jalan yang beliau lalui atau di rumah-rumah yang beliau singgahi. Wa bi 'arfi dzikrihi tatayyabatil majalis wal mahafil. Dan ketika disebut nama agung beliau sallallahu alaihi wasallam, menjadi semerbak pula majlis-majlis ataupun perayaan-perayaan yang di dalamnya disebutkan nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbicara tentang Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, alhamdulillah ini hari acara kita di sini bertepatan dengan haulnya beliau Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, baik di kota Solo ataupun di kota Sewun Hadramaut.
Ini orang-orang lagi rame-rame berduyun-duyun untuk hadir daripada Qaul Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Siapa itu Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi? Sahibul Maulid yang kita baca. Buku Maulid yang kita baca tadi adalah karangan daripada Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, seseorang yang memiliki ikatan cinta yang luar biasa dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dari kecilnya dididik oleh ayahnya, dididik oleh ibunya, dan ditanamkan di dalam hati beliau kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayah Al-Habib Ali adalah Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, salah satu mufti di kota Mekah pada zaman beliau. Dan ibunda beliau adalah Hubabah As-Salihah Alawiyah Al-Jufri, seorang ibu yang luar biasa. Kesuksesan anak itu rata-rata dari ibu yang luar biasa. Imam Syafi'i tidak menjadi Imam Syafi'i kalau kecuali lewat jalur ibunya, lewat dari didikan ibunya. Imam Malik tidak menjadi Imam Malik kecuali atas didikan ibunya. Jadi Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi menjadi seorang pujangga yang memiliki cinta yang luar biasa dengan Nabi Muhammad berkat didikan daripada orang tuanya. Dan kita tidak bisa pungkiri kecintaan beliau dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan pada saat beliau sedang menyampaikan dikte daripada Maulid Sumtud Durab. Jadi beliau radhiyallahu taala anhu ini menulis Sumtud Durab cuma 3 kali duduk, 3 kali perjumpaan yang mana ditulis oleh anak beliau dan beliau mendiktikannya. Ketika Maulid tersebut rampung, Maulid tersebut selesai, selama 3 kali duduk tersebut diambil oleh salah satu murid beliau dan disalin. Lalu si murid beliau tadi berangkat umrah, berziarah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan duduk di depan maqbarah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membacakan Maulid Sumtud Durab dari awal sampai akhir. Dan karena keletihan ini Maulid ketiduran. Sambil memegang Maulid Sumtud Durab tadi, selesai beliau baca dari awal sampai akhir di depan maqbarah Nabi Muhammad, ini Maulid ketiduran. Dan beliau ketemu dengan baginda Nabi Muhammad di dalam mimpinya. Baginda Nabi Muhammad SAW mengambil daripada buku yang ada di pangkuan si murid tadi di dalam mimpinya, dan Nabi Muhammad pun membaca Maulid Sumtud Durab di dalam mimpi orang tersebut dari awal sampai akhir. Bukti bahwasanya apa yang dikarang oleh Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi diridhai oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan buktinya luar biasa sampai sekarang. Siapa? Apakah beliau mikir waktu beliau ngarang ini Sumtud Durab maka sampai Sumtud Durab dibaca di mata merah? Lah, apakah beliau kepikir ini Sumtud Durab waktu dikarang sampai ke kota Palembang? Tidak sampai sejauh itu, akan tapi karena keridhaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada beliau, terdapat di dalamnya pujian-pujian kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga dari oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunjukkan akan keikhlasan beliau dalam menyanjung dan mengagungkan, dan juga bukti cinta yang ikhlas pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga beliau telah mengubah ribuan daripada syair-syair untuk memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 1 jilid syair yang memuji dengan bahasa fusha, 4 jilid dengan bahasa amiyah. Bahasa amiyah itu bahasa orang Harun sana. 4 jilid pujian untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam salah satu syair beliau mengubah fi jannatin ma syagani min wasfiha illa likaunil hubbi fiha khiyar. Sorga dengan segala bentuk sifatnya, dengan segala yang disampaikan kepadaku akan perihal sorga, tidaklah membuatku rindu sedikit pun kepada sorga itu, kecuali dikarenakan di dalam sorga tersebut tinggal kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam qasidah yang lain beliau juga menyampaikan satu syair yang luar biasa indah. Ayat sayyidi qalbi bihubbika ba'ahun wa tarfiya ba'da dam'i tajri dima'uhu. Kata beliau, ya Rasulullah, ini cintaku sama engkau sudah bisa terbendung lagi. Tangisanku tiap malam karena rindu kepadamu telah berubah menjadi air mata darah. Radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Lalu perkumpulan kita semacam ini membaca daripada maulid beliau, maulid baginda Nabi Muhammad yang dikarang oleh Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Apa tujuannya? Adapun Habib Ali
bin Muhammad bin Hasan al-Habsyi sedikit menyinggung daripada dalam maulidnya, yaitu pengarang maulid tersebut adalah tashwiban lisami'in, sedikit menambahkan pintu untuk orang-orang yang mendengar, wa tarwihan lil muta'allibina bihadzal nur, dan menjadi penenang untuk orang-orang yang memiliki ikatan kepada baginda Nabi Muhammad satu cahaya yang luar biasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan juga perkumpulan kita semacam ini dikasih bisyarah oleh Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi di dalam salah satu qasidahnya. Beliau mengatakan masyi ma majma'il maulid yujallil qulub. Tidak ada perkumpulan semacam perkumpulan maulid ini yang bisa menenangkan hati. Menenangkan hati duduk di majlis-majlis maulid macam ini, walaupun kita tidak arti daripada apa yang dibaca, walaupun kita tidak paham dari apa qasidah yang dilantunkan. Kata beliau, masih kama majma'il maulid yujallil qulub, pengen dalam hati ente duduk hadir maulid. Terus majlis macam ini juga kata Habib Ali bin Muhammad bin Hasan al-Habsyi, zawaqat taubatak ya al-'asi idza batatub. Kita semua tukang maksiat tanpa terkecuali, kata Habib Ali Habsyi, ini waktu taubatmu wahai orang-orang yang suka bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, jika kau ingin bertaubat. Zawaqat taubatak ya syarib idza batau. Ini waktu ente balik lagi, ini waktumu kembali ke jalan yang lurus, ini waktumu balik ke jalan yang benar. Wahai orang-orang yang sempat kabur daripada jalan yang benar, ayo sini, balik lagi ke jalan yang lurus, ini jalannya, kata beliau radhiyallahu taala anhu. Dan beliau melanjutkan, ya hadirin isma'u qawli wa shilluhu. Wahai orang-orang yang hadir di perkumpulan semacam ini, ambil perkataanku, bawa ke rumah kalian masing-masing, ambil apa yang aku ucapkan. Min ba'dal yawm batughfar jami'an dzunub. Setelah perkumpulan ini, insya Allah dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Min ba'dal yawm batughfar jami'al 'uyub. Setelah perkumpulan kita ini, insya Allah semua aib-aib kita ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaghfir zanadna wa yamhu kulla wizrin wahub. Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa-dosa kita. Allah Subhanahu wa taala akan hapus semua kekeliruan yang pernah kita lakukan selama kehidupan kita. Dan yang paling terpenting, ma'asyiral hadirin rahimani wa rahimakumullah, puncak daripada perkumpulan kita mengenal lebih dalam daripada baginda Nabi Muhammad, memuji, mengagungkan daripada Rasulullah SAW. Berkumpulnya kita semua di sini, puncaknya cuma satu, meminta kepada Allah husnul khatimah. Sebagaimana pula disebutkan oleh Habib Ali bin Muhammad bin Hasan al-Habsyi, Rabb faj'al mujtama'na ghayatuh husnul khitam. Ya Allah, ya Rabb, jadikan perkumpulan kami ini, yang mana puncak daripada perkumpulan kami ini, kami semua meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Ya Rabb, meninggalkan kami dalam keadaan husnul khatimah. Ya Rabb, meninggalkan kami dalam husnul khatimah. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khair kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khair kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khair kulla mughlaq wa ballighil kulla mawqif. Dan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya perlu panjang lebar, malam sudah larut, insyaallah sampai sini pembahasan anak. Dan anak minta baik ke diri anak sendiri sebagai mutakallim dan antum sekalian, mari bersama kita tingkatkan lagi kecintaan kita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mari kita kaji kembali apa-apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari kita tanamkan cinta kepada beliau sallallahu alaihi wasallam, baik kepada diri kita, kepada anak-anak kita, kepada family kita, kepada seluruh keluarga kita yang ada di rumah. Biar kumpulnya kita ini tidak cuma ngomong kosong. Biar kumpulnya kita di sini tidak cuma buang-buang waktu. Udah dengar indah apa yang dibaca, dapat pahala, alhamdulillah dapat pahala, akan tapi palsu. Cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW tidak memiliki peneladanan dari apa-apa yang beliau ajarkan. Kalau misalnya kita balik di sini masih gampang untuk maksiat, cepat-cepat istighfar sama Allah, cepat-cepat ajukan sama Nabi Muhammad, minta petunjuk sama Nabi Muhammad. Minta petunjuk sama beliau sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, minta pimpin sama beliau sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, biar kita benar-benar
mendapatkan apa yang diharapkan oleh Habib Ali bin Muhammad bin Hasan al-Habsyi, yaitu keluar daripada dunia ini dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, mudah-mudahan seluruh yang hadir di sini, daripada guru-guru kita, daripada para hadirin yang ada di sini, jadikanlah kami umat yang dapat membanggakan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumpulkan kami dalam keadaan disambut oleh beliau di yaumil qiyamah, dalam keadaan disambut oleh beliau yaumil qiyamah, dalam keadaan disambut oleh beliau yaumil qiyamah, berdiri bersama dengan guru-guru kami di bawah bendera mereka, bersama di bawah bendera baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, jikalau perkumpulan ini Engkau ridai, maka jadikanlah perkumpulan ini sebagai sebab untuk diangkatnya bala daripada saudara-saudara kami yang ada di Gaza, Palestina. Ya Rabb, jikalau Engkau ridai perkumpulan ini, jadikanlah perkumpulan ini sebagai sebab Engkau angkat daripada semua ujian yang terkena daripada saudara-saudara kami di Palestina. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabb, senangkanlah hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan perkumpulan yang kami laksanakan di malam ini. Begitu pula dengan perkumpulan yang selanjutnya dan perkumpulan yang telah kami lakukan. Ya Rabbi, wajma'na wa ahbaban lana fi dalikal firdaus atyab mawdi'i. Rabbi faj'al mujtama'na ghayatuhu husnul khitami wa'tina ma qad sa'alna min 'atayakal jisami واكرم الارواح منا بلقاء خير الانام وابلغ المختار عنا من صلاه وسلام والعفو منكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.